Purezidenti Museveni owaaba ashagatiirwe omukazi we kandi ori minisita w'eby'emizaano n'omu ihanga, ekihandiiko ekyaba kirimu okushaba kyamukwatsibwa chairman w'akakiiko k'eby'emizaano, National Council of Sports, omu ihanga Ambrose Tashobya. Omukoro gwayetabwaho omuhwezi wa sipiika Thomas Tayebwa, abeebembezi b'ekigombe ky'omupiira omu ihanga hamwe na minisita w'eby'emizaano Peter Ogwanga. Purezidenti yaashagika ekiteekateeko kya Uganda kwegaita aha mahanga agandi aga East Africa kuteebekanisa empaka eza Africa eza AFCON 2027. Museveni yaagira ngu emizaano ni mirungi ahabw'okuba hati tekiri mizaano yonka kwonka kureka ehindukire emirimo. People, you may find somebody cannot coordinate his body but sports teaches you how to coordinate. When the ball is coming to you, how do you stop it? Using the leg. Ogu yaahabura n'eminyeeto obutamarira obwire bwona aha mizaano yonka kureka beetabe n'omu mirimo endiijo ey'entaasya. Wherever I am, I, I, I do sports. But you must, sports must be part of a totality, not just not just isolated. Especially, especially the spectators. When you come to spectate, what have you done before you came? We minisita w'eby'obwegyese kandi omukyara we Janet Kataha Museveni yaagira ngu kyaba kikozirwe ni kirungi ngu ahabw'okuba emizaano neereetaho obumwe omu bantu bakunda amahanga gaabo. But we also welcome it because it gives an opportunity to our young people to get to know each other and to do things together. Kandi minisita w'eby'emizaano Peter Ogwang yasiima Purezidenti n'omukyara we okwikiriza Uganda okushaba okutebeekanisa empaka eza AFCON 2027.